Shumai, da iawn diolch. Sut ydych chi? Da iawn. Ffelm ydw I. Beth yw eich enw chi? Mae hi'n braf cwrdd â chi hefyd, Louise. Nage, dim Cymraes ydw I. Dwi'n dysgu Cymraeg er-lain. Diolch. Dwi ddim yn rhugl yn Gymraeg, ond dwi'n gweithio'n galed. Dwi'n dod o'r Iwerddon. Ydw, dwi'n siarad tipyn bach Gwyddeleg. Ie, yn bendant. Ond dwi ddim yn byw yno nawr. Dwi'n byw yn yr Unol Daleithiau. Mae ti gyda fi yn Washington DC. Nag ydw, ar gyrion y ddinas. Nac ydw. Does dim llawer i'w wneud yno. Ble ydych chi'n byw? Roeddwn i yn Gaergybi ddwy flynedd yn ôl. Dwi'n caru hi. Ie, yn bendant. Ie, hoffwn I gwrdd â chi. Beth ydw dyri ffôn di? Mae hynny'n wych. Gwela I chi wedyn, gobeithio. Hwyl, Louise.